Kito iduik zaman tu ado anam, kato Nabi. Partamo, zaman kanabian. Sajak dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, itu zaman Nabi namonyo. Nan kaduo, zaman Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ko zaman ko. Nah, duo. Nan katigo, zaman Khalifah Islam, Bani Abbasiyah, Bani Umayyah. Nan kaompek, zaman kahancuran Khalifah Islam. Labi tarakhir Turki Utsmani. Nan kalimo, zaman fitnah. Nan kaonam, akhir zaman. Ah, kito di kini wah zaman fitnah kito ni. Orang lebih cenderung, urang lebih suko mandonga nan buruak pado mandonga nan elok. Kalau sempat ado berita buruak, kini ko gempar nagori se sawah bi tibo sampai kamari. Tapi dek ka nan elok-elok nan ko sabuik, dak ado urang isi. Orang gemar mandonga nan tak elok daripado mandonga pituah nan rancak-rancak. Kok ado kaba di WA copek dipostingan urang kalau nan aneh-aneh tu. Dikirim ka kawan copek. Pasti popai, dak tontu batanyo, "Eh, kaba kada kau ni?" Nak tahu, kepo kecek urang kini. Ingin tahu kito. Kadang berita tu lun tontu botu sahih doh. Dek kito lah pasek-sekan. Ha, ko nan kuat baso kini. Entah iyo, entah indak, awak lah sotolo manyebar doso, doso jariah. Selagi itu berkembang, doso manangguanglah kito tolih dek doso. Kato Nabi, kito iduik di zaman nan kalimo, zaman fitnah. Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah tu lobiah daripado pambunuhan, kato Quran. Iko nan lai tompek kito kini, ah. Kito sadang iduik di zaman fitnah. Apo jalannyo dek kitonyo? Telaah dulu, tabayun dulu, baco dulu, paliaro dulu info ko, jan iyo dilutok abih-abih, kunyah-kunyah dulu, iyo dak, iyo dak, iyo dak. Dek kito kini bapagiah-agiah berita ko. Padahal contoh, urang partamo mangecek, si Andi pai ka sikola jo sepeda nampak moik di topi jalan. Apo kecek nan partamo mah contoh. Si Andi pai sikola jo sepeda, nampak moik di topi jalan. Ah, barensuik ka urang kaduo, urang katigo, kaompek, kalimo, tibo ka urang 10 lah batuka jo. Si Andi nampak moik basepeda di topi jalan dek ka pai sikola. Nah, moik basepeda kato. Ado kito lah taserak-serak lai ko kadang. Tu contoh berita tu. Nyo ngenek tadi pangkainyo. Si Andi pai sikola jo sepeda, nampak moik di topi jalan. Kan biaso tu, ah. Adek lah, urang kaduo, katigo ko, dek koma ciek kalimat batambah, dek koma spasi ciek kalimat baraliah. Batuka-tuka lah info tadi. Si Andi manampak moik basepeda di topi jalan dek wakatu ka pai sikola. Alah tasebar ka luar dari ko. Tu contoh. Apo ciek lah dek kito pituah? Apo nan ka kito paciknyo? Alam tak ka mambori bokeh. Bagi siapo? La ilaha illallah, benteng aku. Siapo nan masuak ka dalam la ilaha illallah, aman. Baa caro? Tanyoan ka guru-guru awak di siko, ambo maagiah PR. Nan duduak di la ilaha illallah, dak ka tolok dek apo-apo. Corona, COVID-19, itu tentara Tuhan. Azab jadi, musibah, wabah jadi, itu Tuhan sajo. Nan lai duduak di la ilaha illallah, dak ka tolok dek apo-apo. Sabab janji Tuhan, zat dak ino, Muhammad dak malu, melainkan tetap dalam sifat. Banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.